Dah. Ini ikan pada kemana sih ya? Dari tadi belum ada yang nonton. Boro-boro kayak sintong dapat yang gede. Cerek juga kagak. Julung-julung. Ngapa sih lo? Sapu-sapu? Dari tadi congoran lu berisik banget udah kayak nyai-nyai. Bagaimana ikan mau nongol? Yang ada muntah ngeliat muka lu. Jember amat ngeliat gua. Enak aja lu yang berisik. Kepet nih. Ikannya pada kemana sih nih? Kondangan kali. Biasa. Bos, bos. Udah, bos. Orangnya udah kagak ngejar lagi. Alhamdulillah. Waduh. Si Entong dapet ikannya gede banget tuh. Iya, Entong kan emang hebat. Pancingannya aja pancing ajaib. Hei, jangan lari! Dari mana lu? Waduh, Tong. Ikan lu gede banget, Tong. Iya nih. Lu mancing di mana? No, di danau. Di danau. Kalau gitu jangan pakai lama. Dia aja yang cari dapat kakap, apalagi kita yang bangkotan. Tuh. Nah, iya kan? Iya. Udah mendingan kita mancing aja di danau. Siapa tahu kita dapat ikan yang lebih gede dari ikan sintong. Ya enggak? Kalau gitu masing-masing ambil pancingan deh. Iya, ayo, ayo, ayo. Awas lu, dapat gua cincang lu. Bos, kenapa sih? Tahu. Kita lari ke sono aja yuk. Ayo, ayo, yuk. Iya. Cepetan, cepetan. Apaan lagi? Aduh. Aduh. Nih, lu lihat nggak? Ini empang nih. Semua orang juga udah tahu ini empang. Empang punyanya Bang Madun. Yeah. Lu ngomong pelan-pelan dong. Ntar kalau Bang Madun datang, lu nih yang gua garis nih. Tahu? Yeah. Udah, udah. Awas lu. Berisik lu, kunci mulut lu. Kayak kail. Yeah. Mana umpannya, Ting? Si Memet. Gua dapet. Gua dapet. Gua dapet. Ya, didapetin. Iya, gue juga nih, gue yang narik. Gue juga. Sini, sini, sini. Ini sama Memet aja nih kan ya. Waduh, berapa nih? Lah, siapa tuh bocah yang berani-berani mancing empang gue? Dia belum tahu kali gue Bang Madun. Jangan kata orang, macan ketemu gue cium tangan. Hei! Bos, apaan? Bang Madun, bos. Bang Madun. Waduh. Rapi, rapi, rapi. Jangan lari lu. Gue bilang jangan lari. Anak bandel. Aduh, Berani-beraninya kayak mancingin empang gue. Lah siapa suruh empangnya ada ikannya kita pancingin. Pada bandel pada lu ya. Sekarang gue bilang naik-naik lu. Hah? Anak siapa sih ini bandel nih? Bandel-bandel banget ada. Hah? Ini lagi tinggal atuh gentong. Cepetan lu, cepetan lah. Naik, naik, naik. Oh, anak kurang ajar lu ya. Nyamuk kebun. Ngapa? Cewek lu liat noh. Lagi sendiri, lagi bermurah menduri ja. Gua udah tahu, pasti dia lagi mikirin gua. Tahu lu. Waduh mulu. Samperin mumpung kagak ada Ustadz Somad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Aduh, kebiasaan banget. Tapi nggak apa-apa, Min. Kentutnya aja manis, apalagi orangnya udah pasti manis. Makanannya parfum. Udah jelas, beda kayak lu. Waalaikumsalam. Waduh. Tong, ini ikan hasil pancingan lu, Tong. Gede amat, Tong. Alhamdulillah, doa amat terkabul, Tong. Lu dapet ikan gede. Waduh, Tong. Tuh ikan bongsor banget, Tong. Lu boleh mancing di mana? Di danau. Danau? Danau pakai pancingan bambu gitu? Berarti itu pancing ajaib yang dipakai Sintong. Pasti. Kalau gitu buruan kita mancing. Kita pakai pancing yang lebih modern. Pancing ikan. Fatime. Sembarang aja lo ngomong. Lo pikir gue ikan? Lo tuh yang bawa amis. Udah sudah pergi. Lo ambil ikan gue lagi. Pergi, pergi, pergi. Dari mana-mana lo. Nusain aja lo. Ya maaf, Bapak. Ya udah, buruan dah. Lo ambil ikan gue lagi. Lo juga ngapain di sini? Tong, buruan deh kita mau ke dapur. Yuk. Iya, Be. Lu lupa deh ini mau pada kemana? Hah? Pada mancing di danau, Pak Sabar. Mau mancing di danau, Pak Sabar. Mancing di danau? Iya, biar dapat ikan gede kayak Sintong. Ya udah permisi ya, Pak Sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mancing ikan, Be. Aneh-aneh aja, Be. Kayaknya. Yaudah, yuk. Dah. Ini ikan pada kemana sih ya? Dari tadi belum ada yang nonton. Boro-boro kayak Sintong dapat yang gede, cerek juga kagak. Julung-julung. Ngapa sih lo? Sapu-sapu? Dari tadi congoran lu berisik banget udah kayak nyai-nyai. Bagaimana ikan mau nongol? Yang ada muntah ngeliat muka lu. Jember amat ngeliat gua. Enak aja lu yang berisik. Kepret nih. Ikannya pada kemana sih nih? Kondangan kali. Besanan. Besanan nggak apa-apa nih kan. Ikan jidor. Sungguh terlalu. Lu. Im, waduh, bibir lu dikedet. Pancing, dodin lo. Waduh, biang nih, Min. Pasti biang. Biang nih. Paus kayaknya nih. Biang apa paus nih? Biang. Waduh, pancing gua kena. Woi, udah. Woi, orang kampung, orang kampung. Banyak air, rasanya mana? Cepetan, cepetan. Berdua. Hei, udah kita mancing di sini kagak bakalan dapat. Kita pindah aja yuk. Mau makan ke Pondok Gede. Mudah-mudahan gue dapat ikan gede. 1, 2, 3, prot. Tumbul siapa noh? Kagak ada yang punya nih. Lumayan. Lagi. Ucuk. Ini mah punya gue. Berarti tadi nyangsrang di mari. Jalan-jalan ke Pondok Gede. Gue mau ambil ikan yang gede. Aduh, kira-kira dong lu. Lu kira kepala gue ikan? Lempar pancing yang bener. Hah? Aduh. Thanksin gue nih. Makan tuh pancingan lu. Bagaimana nih kita? Pancingan gue dipatahin. Pak Ustadz, dicobain ikan bakarnya. Terima kasih ya, Fatime. Ini modelnya enak banget nih. Ya, Pan ya? Pak Ustadz, enakan mana? Ikan bakar bikinannya Aye apa bikinannya Po Jamile? Oh jelas enakan ente punya. Ini bakat ini dari kolam air deres nih ikan nih. Nah kalau si Jamile itu dari kolam air mampet. Nggak enak. Mampet. Jamile, apa kabar? Apa kabar? Tahu aja di sini ada ikan dasar kucing. Ngomong apaan lu tuh? Enggak ngomong apa-apa. Oh itu ikan yang lagi dibakar sama Sintong tadi. Hampir aja digorok kucing. Salah aja lo. Aye, Mak, Topan, Pak Ustadz, Pak Sabar, Pak Jamile, Entang pamit dulu ya. Lu mau kemana? Mau mancing, Mak. Mancing lagi. Iya. Nih, makasih, Pan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Sabar, dicicipin deh. Ikan bakarnya. Makasih ya, Fatime. Wah. Nih, Pok. Cobain. Iya, kasih. Gimana Pak Sabar? Enak kagak? Luar biasa.